Oke, boleh. Bara itu, Mi? Boleh? 1.000. Kalau goreng yang rancak ni yang Cipanas ini. Kalau yang sadang itu Cipanas. Berapa sekilo dah? Sekilo 24. Ini sikit dah. Ya, rancak. Kalau yang biaso sekilo tu 20 lah. Kalau yang 20 tu terbatas, kalau ndak untuk yang sifatnyo tragedi, semacam ndak lemak, kalau itu kan mahal sedikit. Kalau itu bara 24? Sakilo, Dinda? Ya, sudah. Ado kantong atau diagiah kantong? Ado dah. Ambo masih magiahnyo. Iyo, ndak ado doh. Kok maneh lo banyak lah, sai-sai.